Mae sawl person ar hyd y blynyddoedd wedi cwestiynu, a oes y fath beth a bardd hapus? Wel, dyma fi nawr, yn gwenu, felly oes wrth gwrs, ac mae cystadlaethau fel Talwrn y Beirdd yn dangos bod modd ysgrifennu cerddi doniol at bwrpas difyrwch. Ond mae'n gwestiwn teg achos pam ydy ran fwyaf o feirdd yn eistedd lawr gyda'i pen, weithiau am oriau bob dydd mwyn ysgrifennu cerddi? Wel, nifer ohonyn nhw, os nad y rhan fwyaf, am eu bod nhw'n gweld yr anghyfiawnder neu'r ryfeloedd neu ddirywiad iaith neu cymdeithas yn y byd o'i hamgylch ac yn teimlo'r angen i ysgrifennu am hynny. Mae nifer o feirdd a llenorion a dweud y gwir yn ysgrifennu am bobl argyrion cymdeithas, pobl sydd fel arfer yn cael eu hanwybyddu, lleiafrifoedd efallai neu bobl ddigartref. Ond dwi'n credu bod bron a bod pob bardd yn ysgrifennu am brofiadau personol, profiadau ungol bersonol ar adegau, profiadau dirdynol achos yn aml iawn y profiadau trist. Dyn ni'n ei cofio ac dyn ni'n ei cario nhw am weddill ein hoes. Mae sawl bardd yn ysgrifennu am y profiadau hyn fel rhyw fath o gatharsis, hynny yw cael gwared ar yr emosiynau. Ond wrth gwrs mae yna y fath beth a phrofiadau hapus hefyd, genedigaeth, bywyd newydd, gogoniant y byd natur. Felly nid ysgrifennu cerddi trist sy'n bwysig, nac ychwaith ysgrifennu cerddi hapus. Be sy'n bwysig yw eich bod chi'n ysgrifennu cerddi am yr hyn sy'n bwysig i chi. Achos os ydych chi yn canu am brofiadau personol neu themau ydych chi'n teimlo'n angerddol drostyn nhw, yna mae yna ddidwylledd a gonestrwydd yn y cerddi, a dyna'r hyn sy'n gwneud cerdd dda.